Олимпиадалық резервтегі облыстық нөмірі 7-ші балалар спорт мектебінде 100-ге жуық балан көркен гимнастикамен айналысады. Секцияға қабылдау 6 жастан бастап жүргізіледі. Мұнда түрлі жастағы 10 топ жаттығады. Арина қалалық жарыстарға жиі қатысады. Жас спортшы осы уақытқа дейін көптеген сайыстарда топ жарған. Занимаюсь художественной гимнастикой. Мен көркем гимнастикамен 5 жылдан бер айналысып келемін. Себебі бұл менің бала күнгі арманым. Маған спорттың осы түрі ұнайды. Открытый чемпионат города Кокштау. Бұл ашық чемпионат. Жарысқа жергілікті спортшылардан бөлек басқа қаладан келген балғындар да қатысып жатыр. Тараз, Нұрсұлтан, Көкшетау, Қостанай, Қарағанды қалаларының өкілдері бар. Ал оларға жергілікті төрешілер баға беруде. Көркем гимнастикада 17 жас тобы бар, алайда әр санат үшін бағалау шарты бірдей. Ең басты жоғары хореографиялық орындау. Сайыс қорытындысы 2 күннен кейін белгілі болады. Абзал Азаматұлы, Айгерім Бегенова, Дархан Мүршібаев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.